Oraire buhooro iwe owahikire aha puroguraamu Reeba Ahindukire eri izooba, niinyenda kukushemererwa munonga kandi n'okukwakiira. Puroguraamu Reeba Ahindukire ni puroguraamu ei turikutaayayisa abantu, abantu bakatuheereza ebi barabiremu, bakatugambira ebi bareebire kandi bakatuha n'obuhabuzi, bakatugaruramu amatsiko ga nyenkyakare. Iwe okiba waashobeirwe waateekateekire oti nyowe hoona ndaabaasa ku okureeba ondiijo ogira eki waamwegyeraho. Mbwenu Esabiiti ehweire tukaba tugiire Ishembabure omu mwanya ogwariho emiyaga kandi ey'ahansi neyetwa Kampala reero akaaro akarikukirayo ahansi nikeetwa Mpumwire. So omu ka y'omugurusi Stephen Kakweshere. Omuntu ogu Stephen Kakweshere niinyenda mugambireho kakye ahabw'okuba waabaire otabireebire esabiiti eyahweire, ogu n'omushomesa mukuru rurangaanwa, akashomesa omu mashomero maingi kandi yaaba na heedimasita obwire bwahika yaahuumura. Kwonka na hati akiriyo naashomesa omu muringo ogutari ofiisho ogwa gavumenti kwonka akiriyo naakora emirimo. So ogwo niwe mugyenyi ou twaba twine esabiiti ehweire haza n'eriizooba Niwe twagaruka nawe. So oriya finally yaija yakushashura yahwayo? Yanshashura zahwayo. Yaremwa haija owa Kajara niwe yanshashwire. Then. Nkagarurira oriya owabaire yampa miriyoni 6. So oriya akakuha muzingahi zoona hamwe ekibanja ekyakura okakiguza zingahi? Miriyoni 10. Miriyoni 10. Then aha ezayongyeireho waguza ente? Washashura mutabani waawe wa. Oija yaaza omu nte yateera ente ezi arikureeba ngu nez'eshagama z'eshagama zigwa about about 45. Obunaku obwo ente zikaba ziri ente nyingi ezo. Nimanyisa esente ente ekaba negura esente nkye. Yes. Kwonka n'ente ezi yaatwire zikaba ziri nyingi entaana n'eitaano. Entaana n'eitaano ahabw'okuba nkaba naamuha naaguriza ikumi naija naataho 35. Okay. So waatuura aha. Naaza aha nkashanga. Hati oba ohuumwire omu by'okukora tokishomesa, hati waatandikira hi? Hati hati ente ku yaazitwara ziriya naagumyaho ente nkye ez'enyankore. Kwonka ogwo yampa advice ati hati ente enyankore ezi tizikwija kukusavinga nk'oku okubaire. Mbwenu eki orakore, oguze enyankore ezi tukuguriremu eza cross. Nikyo twakozire. Obwe omushana Byona kunu nkabibuga bikaba biri bita? Kunu gukaba guri ogw'amaani kwonka obu guba ogw'amaani enjura ku ziri nambwenu enjura ku erikugwa hariho akushurabinga. Omushana gukijwa. Kwonka abantu bakaija bahatuura hati hati waaza kureeba nooreeba hari kubi. Aha muheru nikwo hati ente ezo tugyenda nguza ishatu bampamu ente ibiri ez'amate nizo zaguma nizindeetamu. Okay. Haza buzima nkaba ntakwija kukomaho ahabw'okuba nkashanga omuteete, Yes. nashanga orugando, nambwenu abaana abanfuriire bakaba nibagamba ngu naaza kundema. Kwonka Ruhanga yankwatsa nahakora, nataho orutookye okwo oruguru nambwenu rukaija kwitwa endwara ei barikweta toduura erikwita entookye, hati nkarushuumya okwo nkaruta okwo. Okay. So hati oine nk'ente nka zingahi? Okiinemu enyankore zoona ninga Ah, enyankore okacrossinga? enyankore enyankore ti- tizi- tizirimu harimu obucross bwonka. Harimu obucross bwonka. Kwonka oine nka zingahi? Ezangye ka bwangye Eh. ente nka 20 zabaire nyingi. Nka 20 z'enjungu kwonka? Ezo z'obucross. Eh. Ka noozigaya munonga. Eh, kashi Ka ndaziga- nooshusha ngu naareeba kashi- za kaani z'amate Na- a- hati. Apaana. Aga agamate mbwenu ogwo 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 mutabani wangye niwe niwe aine ente ezirikukamwa aga haza omuri abo aba abatsigazi bangye harimu orikumugemurira niwe arikuba nazireeta. Kwonka shi ku oine eitaka rihango munonga ente ezaawe ahabw'enki otakwikiriza zikakanya? Kashi niinye ndikuzizibira. Zo nizezibira ninkishomesa abaana. Okay so oriya omukazi ku yafiire watunga omukazi ondiijo. Hati ogwo wamwiha hi? Turi Buremba, tukamushwera Buremba. Wamureeba ota? Namushomesa. Akaba ari omwegi waawe? Ah! Okaba nokunda kureeba omu beegi? Eh, namureebamu oburyo. Namureebamu oburyo. Eh. Nagyenda na kandi n'abazaire bansaasibwa bareeba omukazi wangye akantsigaho. Baareeba ndi omuntu orikubakorera munonga emirimo owaabo mbwenu ngikurize burimba ekuzire, naanye bansaasibwa baamumpa 89. Nkaba nyine emyaka 89 neeba eri engahi ayo? 89 waiha ahari. 89 waiha ahari 40 okaba oine emyaka 49. Baasi kandi we ari 18. Beitu Ruhanga, oku oine emyaka 49 washwera omwana w'emyaka 18? Ah! Uhmm. Twazaara abaana munaana, haafaho bashatu hariho bataano. So abaana aba bari nkahi hati bo? Abaana aba, aba nibabagaburira, omwe naaza siniya waani omwishiki. Ogwe niwe last born? Haa hariho akandi kari Kampala okwo omuri bakuru be ko n'aka P3 niko tureebekayo. Eeh last born ari omu P3 okay. Reero ogwo omwojo senior four abo abaana ogwo owaaba nabagaburira kandi ogwo owaaba navuga piki akaheza. Yaheza siniya fo, ku yaheza siniya fo, itwe twenka twagaruka tutakyebaasa, twamushutamisa niwe arikutureebera. Okay. Then bariya abaana abakuru bagyenzi banyaanya bo? Baashwerwa babiri abaishiki. Bo baashwirwe? Okay. Abaishiki babiri. Okay. Bashatu na munyaanyabo ogu yaashweire. Okay, so so N'oworiya n'oworiya nawe yashweire ari ari Kampala nakora na KCCA. Ah, omwishiki wa omwishiki waawe omu o- Ningamba ow'omwojo ow'omukazi. Ow'omwojo. Ow'omukazi. Okay, nakora na KCCA. Alright. So ni ni niyo egyo eka yaawe. Niyo family. Hati emirimo ku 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 erikwimuka nashutamire okora ki? niinyenda mbanze nkuhikye aha ku nashutamire. Ku nashutamire nagabwa nyine abaana aba abato ab'omukazi ogwo, kyandeetera kugira kuguma ningira ki ninshomesa. Hati naahiirwa naabonaho omushomesa aineho eishomero rya private hariya obuseeri, yaija yangira ati hoona shi tiwaaza tikuza kukora kw'okushutama hamwe ati oije oshomese reero nyowe omu mwanya gw'omushaara zibe fiizi z'abaana baawe nti yebare. Mbwenu abo boona niho mbashomesiize. So otwire nookora kwonka otarikutunga sente ziri fiizi z'abaana? Z'abaana. Kureka nibampa akasiimo. Kakye kakye k'okukurabyamu. K'okungumyaho naanye ndi omu bantu. So mbwenu hati ohuumuziibwe Covid? Ohuumuziibwe Covid Yonka ninga? Niyo enteganiise ahabw'okuba abaana bangye bari hariya nibahika grade one, grade one. Aha myaka kinaana nokikwata kyoka? Kubara. Aho oshomesa okubara abaana Kwonka, bakwata? okubara kwonka. Nintandika ahari eleven mpeza ahari one. Mazima. Lesson isonga nigyendera. Okay. So mbwenu hati hariho abantu abarikukureeba aha puroguraamu. Iwe obwire bw'okuhuumura ahu bwahikire oku oteetebeekaniise. Kwonka ekintu ekyo nookireeba ota? Noogira ngu omuntu ashemereire kuhuumura aine ebi atebeekaniise kutandikiraho nainga omuntu ekiriije nikyo ekyo? Aa nikirungi nikirungi kwetebeekanisa. Mazima. Nikirungi kugabwa waatungire akaanya nk'ako okaine, kyabaasika waataireho n'amatungo ah'okuhikira. Kwonka nyowe, nyowe okaba nooshusha oti ebintu nibiija kunyorobera. Na muno muno ku naabaire nindiyo ningura obute ningira oshusha oti niinyija kandi nikwo nikwo bwanyambire nabwo kandi mbwenu tiburi ngu nibwo bwanguriire omwanya ogu nkaba niinyija kuba ngwine. Nkaaba omukazi ow'okubanza kwingana nkamweshwerera, nkaaba ogu nikyo kimwe nabwo nkamweshwerera. Nahabwekyo nabwo hoona okwo nikwo kwabaire kuri okweteekateeka kwangye. So hati omuntu ondiijo ou orikukureeba akaatebeekanisa ata retirement ye nainga shi akaabiikira ata nyentsya? Nikyenda nikyenda atahugaho agire ka side ka side income yaaba naabaasa atakayesiga ako akashaara konka. Akashaara konka Tikarikumara. torikubaasa. Nikyenda side I mean side side income. Hati omuntu akaakora nka side income eta akaakora nka business ki? Nka nka hati nka waaba ori omushomesa waagiraho nka ka stationery kakakutaahiza ahabw'okuba nibyo orikuba nookora nibyo orikuba noomanya n'okumanya. Waagira akandi aku waakugira obundi nka hati nooreeba hariho bingi eby'okukora hariho ezi za mobile hariho ezi ez'amashokye kutega amashokye n'ebindi Saruuni saruuni. Waabona chance okabona akasente okatamu omukozi naiwe okagira mobile yaawe kandi ori omushomesa kikayamba obundi. Kandi na muno muno omu kupuraninga kwona nyowe oku ndikuheereza abatsigazi n'okugura akaanya, kugira omwanya okagira ngu aka naakwe keebe endunde kwonka ekaba eyaawe. Mazima. Tikirungi kuguma omu nsi otaine mwanya ahabw'okuba ku orikufa nooteganisa abantu. Kugira ngu ninkubeeha mwishi Tinkumanya. Nibakutahi. Ku orikufa nooteganisa abantu. Nibakutahi. So buri omwe ayetungire akantu n'obu kaakuba Ocwe obwengye kwonka orebe ngu oine akaanya oine kaawe. akaanya N'obu kari akaawe. waakuba oine sho muri abaana munaana, orikureeba ngu mwine eitaka kwonka omanye ngu n'erya sho, ku ririkuza kuba erya munaana niriba ryatuuba. Mbwenu okwegyerera akaawe bukiri kare Nikiba it is better kyakira. that way. Oba shi aine ebirikwingana ki, yegyerera akaawe nk'omuntu. Akaawe. Okay. Hati nk'omuntu orikutunga omushaara noogira ori omushomesa w'ebibaro iwe, oka akaaryeho nka percentage erikwingana ki, abiika nk'erikwingana ki nk'abantu abari aha mirimo abaine emishaara? Obusente bukye. Hati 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 mbwenu ekirungi nyowe eki nkureeba n'okwega okubiika. So tukaabiika tuta? Tubiikyeho zingahi, Hati turyeho hati zingahi? hati waaba kankozese orwigana, orwigana waaba noorutunga, biikaho 25. Hati ka tuze omu sente ezi tumanyiriire. Ka tugire ngu omuntu naatunga omushaara gw'emitwaro nka 20, noogira ngu akaabiikaho zingahi, aryaho zingahi? Abiikeho 10, arye 20. Ahabw'okuba nawe 20 nk'omuntu oine omukazi we, naatandika kugira abaana, takaabiika kukiraho ahari ezo. Mazima. Kandi waaba noobiika emitwaro 10 n'esente. Omwaka Buri gwaza kwezi kuhwa. orikubiika emitwaro 10, buri kwezi 10, 10. 10. Okay, that is good. So hati ku okwijuka kare obu waaba okiine amaani, ori aho abandi bari omu myenda etyo, iwe oine emyenda erikwera eriho na na baagi, life okagirya ota? Okashemererwa ota? Omu bwire obwangye. Omu bwire bwawe oyerimu. Kanutana naaba arabiiremu. Apaana tukaburiire. Hati ku naahikire, ku naaherize siniya ya kana, nikwo kuza kutunga akarimo ako aka license. Ku naakatunga, niyo life egyo ei abatsigazi baabaire bantandikira. Kwonka nyowe naija omutima gwangye ngu torikuza torikuza kunywa amaarwa, eky'okubanza amaarwa nigashiisha ebintu nka bishatu byawe. Eky'okubanza nigakwima entaasya, sente ezi orikutunga niziba ez'amaarwa, ekicweka ekimwe nikiba eky'amaarwa. Ekicweka kya kabiri nigashiisha omubiri gwawe ahabw'okuba tihariho ekirikwita omubiri jubajuba nka alcohol. Amaarwa nigo garikutanga ebindi byokurya, alcohol niyo erikutanga ebindi byokurya omu shagama ebi orikuba oriire. Kandi na muno muno egi alcohol egi kwonka ezi barikweta haragi ezo, yo yo haragi neeba omu kutaaha omu shagama muri neekira kwoya enyama ey'omubiri eyorobi. Omubiri omubiri ogwo ahu enyama eyorobi. Nk'aha aha minwa, enyama y'eminwa eyorobi. Haragi negibabura. Nebabura ekinu kiba yellow kandi ekiremesa okukora emirimo yakyo. Ekinu nikyo kirikukora emirimo mingi omu nyama zoona ezi twine omu mubiri. Egaruka erumba obwonko. Obwonko noreeba buri omu bicweka bishatu. Aha n'aharikuteekateeka, aha n'aharikucwamu kandi aha n'aharikuragiira. So ebirumba ebi bicweka byonshatu? Byonshatu. Nikyo orikureebera omusinzi yaagira ati katugambe ngu niinye naaba ndiisize, ndi omuriisa, haza ente nizinywa shaaha mwenda. Hati kwonka nyine haragi. Ku ndikuba niinywa kandi nyine eshaaha kandi ndi omuriisa, hati niinyenda ngu mpikiirize ekirikuza kwishira shaaha mwenda. Hati ku ndikuza kugira ngu nyimukye, eki nikiija aha nihaija. Ku otaaza kwishira ka niiwe oriisize, kandi nikyo naareeta nk'ekyokureeberaho. Eego kazaahika eshaaha, mbwenu shi ka mbanze mpezemu ka haragi aka, mbanze mpezemu. Ekyagati kisharamu. Aha hagira ngu borekire obanze ohezemu noteekwa kuguma orekire hati ogarukye oyeyongyere ku orayeyongyere kwonka kariya akantu kagume nikaija kwonka toza kweshera obunaku ka bwahika hati aha esimu zikaba zahikireho ngu iriho kweshera kwonka egi eya baransi esimu tekahikireyo. Amarwa gaazikyerereza kuhika aha. Kwonka iwe egi obu yaakuragiira oimuka. Omu kwimuka kuriya tibikahikireyo. Oyeteera ahansi. Oyeteera ahansi kandi waaba waaragye ku akweteera ahansi naagumaho emirundi emingi. Nahabwekyo otagira ngu baba nibagwisibwa busha n'ebyo. N'okugira ngu esimu neyo etakahikireyo kuriya kuragiira so. Okiimuka oyeteera ahansi Oyeteera obanza ahansi. obyama. Noteekwa kubyama. Abantu bakikushangaho aho. Eh, bishika kwishiri kandi niwe yaarya okwishara n'okuriisa byaba bita? Aa ngu twashanga nanywa hariya asinzire. Hati ekyo kibanza kiita omu ngaita omubiri gwawe mbwenu ngaita brain erikukuyamba, ngaita ngaita muscles zaawe ezi ezi naaba ninkugambira. Mbwenu shi obu nyebonabonesa ntyo aa Amarwa ngira agaruga. nti ka ngate at arms length. Yes. Ninkira kuhabura n'abaana bangye n'abarikushomesa babaasa kukora ebindi ebigumire kwonka amarwa Agagyendeho mpora. Agagyende mpora. So mbwenu omu life yaawe, omu kurya life oka. Amarwa nkagaihamu. Okagaihamu. Ebindi nibiiha ebyebikuha amashemererwa obu waaba okiine amaani gaawe ori omunyeeto Nka murungi? ndi omu by'okuzina za dansi. Mazima? Okozina dansi? N'okugyenda kuzironda. Aa. Ozirondera ishi? Mwekwata mwekwata nka mwamanya ngu obugyenyi buri hati aha nibaheeta Mpumwire hariya kuriya kuriya obuseeri nibaheeta nanka hariya hariya warenga mbwenu warenga nibagyeta Nyamutamba bagira ngu obugyenyi buri Nyamutamba haza hariyo ekyoma. Yes. Imwe abatsigazi mwekwate kuza kuzina. Hati Muzayo muza kuzina. Tibabeetsire, Tibakwetsire. timurikumanyana n'obugyenyi ni bwa kika ki, kwonka muhurira ngu hariyo ekyoma. Hariyo ekyoma. Hagyenda imwe. Kilomita nka zingahi? Kandi obwo ngubwo obwo shi ekyoma ekyoma itwe tukaba twine ezi barikweta gramafoni. Kuteeza kuteeza empitirizo muzigura mugira bi ebyona tumugira rayiti rayiti tebaho rayiti n'obutodoba. Taba murayiti? Yeah. Bahahembire obutadoba omu kidaara? Kuba. Hati aho reero mukora ki? Muzina muzina shi muzina ab'okumanya nabo tibakwenda ngu muzine n'abaishiki baabo. Mukaba muba mwenda kuzinisa abaishiki? Eeh kashoboka batutwara bo. Okukira munonga ekyakutwara tikuza kuzina kureka n'okuzinisa omwishiki. Okuzinisa omwishiki hati imwe tikushusha nk'owateire ogwa busha. Wagyenda omwishiki w'okuzinisa yaabura niwe waateera ogwa Waateera ogwa busha. Aha mukihikayo ab'ekicweka ekyo ngu timukuzinisa abaishiki baitu. Ab'ekicweka ekyo bakyenda kubabeera babi bagira ngu abaishiki baabo timukuzina nabo. Hati aho mukora ki? Tendwano. Enkono zanyu mukaba muba muzigyendeire? Ab'ebikonde. Kwonka ni nka eibare ki eryabaire rikushemeza munonga? Ha, amabare go mbwenu bambe. Shana mbwenu jazz. Jazz. Jazz nizo ndikwijuka. Yes. Morogoro Jazz Band. Hati egyo ebyeshongoro From Tanzania. Bakaba nibakira bita nk'ebyo? Bingi mbwenu ebimwe tinkibijuka. Yes. Kwonka Morogoro Jazz Band nyowe nkaba ningikunda. Hati egyo bakaba bakwatiraho omwishiki? Eh. Eka eri music eri slow, eka eine amaani. Ei ndikumanya ei mwabaire muzina gye n'abaishiki n'amabaare ag'orujungu. Nkagahi? Jim Reeves na nanka. Mbwenu amabaare aga Jim Reeves. Okwata omwishiki busheesha? Omukwata mbwenu mukamuhikaana. Bitari ebi ndikuba nindeeba hati boona barikwejuguta okwo. So imwe mukaba mukikora muta? Itwe tukaba tuhikaana omuzanisa. Mbwenu ekyokureeberaho mbwenu nka Butobere Girls College, bakaba obunaku obu twaba nitushoma bakaba batakwikiriza abaishiki ngu muze kuzina. Kwonka Obote akaragiira ngu okwihaho eby'orwanju rw'abaishiki n'aboojo, ka tugume tuzinise aboojo n'abaishiki omu ihangwe. Haza omu wiikendi, Orwamukaaga na Sande, atwikiriza kuruga shaaha kuruga shaaha mbwenu atwikiriza twaba turi aha ranki reero kuhitsya shaaha ikumi mutaaha. Amashomero ga separatinga. So abaishiki bakaba baija omu ishomero ryanyu Butobere? Butobere Mubakwata? Tuzina nabo. Kuruga shaaha mushanju? Shaaha mushanju Mpaka 11? 10. 10. Tukaba twine hall yaitu na hati eriyo nibagyeta Kennedy Hall. Kennedy akaba akabaho president wa America kandi eishomero rikaba ryombekirwe aba America. Tukeeta abaabweranyanye kwija omu debate. Mudebatinga nimurahutsya? Tudebatinga n'obwira. Kandi headmistress kureka mwamukigambire. Mwamukigambiremu ngu hariyo na dance. Nambwenu hariho ekibonerezo eki yaabahaire oriya mistress waabo headmistress orikweta Hall akabatega amashokye kuhaata kureeba ngu waaku nikyo kibonerezo eki yaabahaire ngu ahabw'okuba taratuheereza. Ku yainamukire n'abajungu abaitu ababaire nibatushomesa kuza kutunga ranki n'okwo itwe twaiguraho dance. Namuteebire owaitu ogwo. Ebyoma bikaba biriho aho? Bikaba biri aho. Abaishiki Na mwaba. bamaama mbabazi ba waabo. Abaishiki mwabata omu ndongo? Twabata omu hall, twaheza debate, I mean baheza kurya barya juba, twazina. Kwonka yakimanya, headmistress yakimanya nikwo kuhikayo akaha ekibonerezo. So oku oyegire strokes zaawe kuruga omu ishomero, hati mukihika kunu omu byaro, habaho ekyoma Habaho mwakihurira? nk'ebyo, amabaare nk'ago nigo waguma noshaba. Mazima. Eh, oku oshaba na DJ. Eh, oti niinyenda Jim Reeves. Ateera. Akurondera, ati nonda riiha? Naiwe omugambira eibara eri orikwenda omu ga Jim Reeves. I hear the sound. Mazima. Eh, barikuteerera. I hear the sound. Eh. Omushiki waawe wamutebeekanisa? Wamutebeekanisa. Eh, kamwariire emirembe. Erya This world is not my home nkaba ndizina, ndizina n'abaishiki bangye kwonka rikarinsaasa. Nka mpurira mbwenu na naazina mpurira ntarikwenjoyinga. This kureeba nirikupromisinga ngu ensi egi ti yaawe. Ngu waaza kufa. Nooza kurugamu. So oku okunda I hear the sound. I hear the sound of this thunder drums. Mazima. So yo emizaano ni nka mizaano ki waaba okunda kuzaana? Emizaano nyowe nka ninkora drama. N'omu primary nakyo. O actinga? Okay. Egye nka ninzaana omuzaano gw'empumi, omuntu ohumire kwiba, ori omuntu empumi kandi yiba. Kandi nigushemeza abantu munonga munonga. Mazima. So okazaana emizaano ya Ogwo drama? omuzaano gwa Bwanyanga primary. Mazima. Ensi yoona ekekuuka. Kandi kandi nka ninkora ebyevugo, kwevuga. Na hati noomara kwevuga? Oku Abanyankore, na hati kwonka shi kandi ku orikuguma nookura biguma nihazamu. Ekyevugo eki, ekyevugo eki nooba okiihire hi? Nookihimba, niiwe orikukihimba. Ebigambo obyerondera? Obyerondera, obiduramatayizinga. Hati oine nka kakye aku orikubaasa kutwevugiraho kakye karikwingana busha tukareeba Ahabw'okuba tinkabuganaho Aku ogwo muntu. nakubaasa kwijuka reka tureebe Rubarunda rutataana nibanyenda Rubarunda rutataana nibanyenda bariya bagira ngu ee Rubarunda enduuru ekagamba yateerwa katafiire na Kaingana Katonda ki na Kananga Kafukuuka na Bwatooro Buteebwa bwa Nkandara Waihirore ngu ee bityo. Nooba obyihireho iwe abantu amaziina noogaiha hi? Noogapa tokuri nk'abantu ab'omu byaro omu ahabw'okumanya ngu nabo na actors emirundi emingi nibo orikukira kuta omu mizaano yaabo kubagamba Ogambe ebi baakozire. Kandi okiba noobagamba nabo baijuka ku bagize ki? Ku baakozire ebyo bintu. So nk'aha magyenyi oku oyevuga? Nkanyevuga bakaba bantwara. Obu nari nkiri muto nk'omu myaka 12, 13, nkaba ninkora nka furawa nk'aba hati abakwetwa ba furawa gaaro. Obwire obwanyu bakaba bari aboojo? Bakaba ba furawa Bakaba boyi? bagira omwojo, omwojo itwe omu mwanya gw'okuza kugira ebimuri naki, bakaba bakutega enshunju, omutwe bagutega, gutamu emiranga mbwenu. Nk'oku orikureeba mbwenu nk'abantu ki mbwenu abantu hariho abakukunda amashookye gaabo kutamu designs. So flower boy nikwo yaabaire abashazire Nikwo yaabaire atyo abagizire atyo kandi akagyenda na na nanka N'abashwezi. n'omugore akagyenda n'omugore kuza kuhingirwa omuri ijoka. Okay. Mbwenu Hati ebyo okabikora ogwo munonga? nkagukoraho nkagukoraho emirundi nk'etaano. Ogyenda nka flower boy. Ngyenda nka flower boy. Reero hati bampa ekirabo bakaba bampa ekyanzi omu bi baahingiza bampamu ekyanzi. Mbwenu Kwonka ku naagiire omu mashomero kandi ebyo eby'okuza omu by'eshonjo byarugaho. Kwonka okakura oine ebyanzi bingi. Ebi naabaire mba nindeeta, maawe nibwo yaabaire abishemerererwa ahabw'okuba akaba naamara kubireeberera. Nyowe nkamureetera. Then egi nk'emizaano y'emipiira naki? Ey'emipiira kureka Okufukaana, omupiira okwiruka. Omupiira nkaba ningushara, ngushara. Okora refu? Nkaba mba refu. Ahakuba bakaba bandeebamu amazima, nkaba hatarimu ebyokugira ngu nashariiriza ninga bakiba nibenda kuteera omupiira, baija kundonda mbwenu nze kubasharira omupiira gwabo. Ahakuba bakaba nibareeba ninshara gye. Ntakuza kuza ngu kugira ngu nosonsora ninga biri. Kwonka emipiira hati oine ey'okuhagira nk'ebi ezi tiimu ezahangire ezi mpurira abantu nibareeba? Sha n'abo abangye nabo baremiireyo nkuba ndi aho ngu baaza kureeba omupiira egi ey'abajungu. Baza omu bibanda? Baza omu bibanda. Iwe kwonka. Naanye ahi barikuba nibazaanira niinyenda mbe ndiho kwonka tinkiine interest nk'eya kare. So toine na tiimu Shana kureka ey'okuhagira? ekindi eki naabaire nkora nkaba ninkora swimming. Swimming? Eh. Ah! Iwe shi oswimingira hi? Kashi Mark Gezi College tukaba twine swimming pool. Haza abajungu batunagamu nkana barikumanya ngu nakwihayo. Hati otubereyo eka eri abajungu bonka hakaba hatariyo omwiraguju abaire nibatushomesa. Mbwenu mukiza aha dam aha nanka aha fishing aha fishing pond hati babemerezaho omuryetoroora. Haza bo bagira ngu omurangi ogwo owa pond tokumanya obu arakutsindikeyo. Okiba ori aho cwi. Okiba ori aho. Bakunaga omu maizi. Nyowe nkaba ninziha mita 50 nahare nogyenda kwonka okooraha. Hati okiraho oriya owakunaga yaaba naamanya ngu waaraha aija akujaburamu. Mita 50. Kwonka nk'egishaho kiine amaani gaza omu. Kashi na nagwa omu daamu yangye ningwamu tinkayihamu ningira. So hati okiine maani g'eibira. Kandi nkanyirukanga nkanyirukanga mayiro ishatu mayiro ishatu omu dakiika ana na itaano. Kandi Kabale noreeba enshozi ogwo nkaba ningukora kwonka hati ku nkwirukanga aho mpahagira. Niyo emyaka nabwo. Ahabw'okuba okuzire. Kwonka ninshemererwa nari aha kwiruka nibanshemeza buzima. So ni nka fumu ki ti y'abanyankore ninga shi ekigambo ky'obwengye eki okira kukunda eki orikubaasa kutugambira? Eky'obwengye? Eby'obwengye byo nangwa ni bingi kwonka buri bantu baine ekicweka kyabo. Mbwenu nyowe nk'abaana bato, abaana bato. Kwekunda. Kwekunda? Iwe wenka kwekunda waaba otakakunzire bandi, obanze oyekunde. Okwekunda okwo omuntu naayekunda ata nainga shi naaba ayeyangira ata? Mbwenu shi okweyanga, ka tuze aha kweyanga, nikwo okutandika amaarwa ori omwana muto. Nooba waayeyanga. Nooba waayeyanga buzima nooreeba. Hati nooganywa ngu otangirwe. So mbwenu ayekunde. Oyekunde ogabiike bukiri kare. Okay. Abantu abaingi abaine emyaka nk'eyaawe Abantu aba. Tibaine na gaiha mu kishengye akaza omu kindi. Iwe ni bukodyo ki obu okozeise kugira ngu okiri aho weena noorabarabamu nookora emirimo yaawe buri kimwe nookyehisya? Ekihango, ekintu kyanyitsa ekiniga, nk'oku omuntu akwatwa ekiniga, tindikukigumaho. Nintaho oburyo, nindeeba ekyakireeta, haza niinyeta oriya ou naagirira ekiniga nainga ekyandeeteire ekiniga nkyeyiheho bukiri kare. Tinkubaasa kurenzya edakiika ikumi ngu nyine ekiniga. Nikyo ekikureeteire waagumya amagara marungi. Nooguma ori gye. Ku oshaase hati iwe buri kaire hati ku ninga ku oraba wangambiire ekigambo kibi some time back, reero nyowe nkakibiika ngu ngume ninkiijuka nti mistress akangambira ekigambo eki haza kuruga obwo tinyenda ngu mureebe. Mbwenu ebi eby'okwangana ebi eby'okwangana okw'ekikopi, kwangana haza okabiika n'ekintu kibi munonga. Ku muraabe mwazire ekintu, mwafa ekintu, please try to to bring that person back omuhikye. We n'obu akuba naakwanga, iwe omukunde, noija kureeba ekyarugamu. Okutagira kiniga kikankuuma nyowe ninkibara. Nikyo ndikuteekateeka ngu kikankuuma ahabw'okuba nangwa n'omu kushomesa, abaana abo bari aho bakaba bariyo nibakwitsa ekiniga. Kwonka nyowe tihariho hantu hanshemeza nka classroom. Nk'oku ori omu class nooba ori gye. No enjoy mbwenu nohurira oyine okukunda. Nambwenu abantu abamwe bakaba bari bishi iwe kotaba nk'abandi abu turikureeba abarikuboora abantu abarikubanga ninga abaine eby'enganda. Hashi eby'enganda iwe omushomesa ku oragira eby'enganda nohurira Nkashomesa Kapchorwa, nashomesa Masindi, omu bantu abatari bangye. Hati ku baraabareete baareeta ogu baareeta ogu, hati waaza kutoorana ngu abaawe noobatoorana ota? Torikubaasa. Boona n'abooha? N'abaawe. Abantu ba Ruhanga kandi n'abaawe. Nambwenu nyowe obu ndi aho nyine hati abaishiki bangye hariho abandeeteire abanyabushenyi. Abashaija abarikuruga Bushenyi? Bushenyi. Waabakiira? Kashatu manya bo abantu abantu naba hariho abazairwe Bushenyi abazairwe Bushenyi orikumanya ngu weena akazarwa akazarwa Gureta Bushenyi nomwiru wahurira hati ku mbwenu abakazi abakazi baitu abazairwe Bushenyi Imwe nk'ogwo omukazi, omukazi ogwo owangye naruga naruga Igara kwonka naagira ngu n'omunyankore nahabwekyo ekyo kyonka kimuteera amaryo ngu n'omunyankore. Nti ori omunyankore kwonka noruga Bushenyi disiturikiti tegi? Reeba akagambo akarimu aka reedi okavuga. Ndahiro. Ekirikumanyisa ngu Abanyaigara, Abanyasheema, aba Buhweju boona nabo. Kwonka ku baarugireyo ngu ahabw'okuba n'abahingi ebigambo ekigambo omuhingi. Kwonka shi iwe. Nyowe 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 ndi ahaifo Rujumbura. Ninkahi ahari Rujumbura? Nindenkaka. Ndenkaka akagambo ndi omuhoro. Hati hati ku twizire kunu itwe abahoro, hati kandi abo abo abu twashangire kunu abaatutangiriire baagira ngu bo n'abanyankore. Nahabwekyo baayanganira busha. Oshanga nibanga ai turi abahoro bakafora kare turi abahoro. Egyo egyo eba mpurira ekaba ekaitwa mpora. Ebyo eby'okwanga n'ebyo eby'obukopi. Mbwenu eki eki nikyo nakibiikire kuguma ninkyoreka abantu. Kuguma okyorekye abantu Murekye kwanga beemanye, Eh. bamanye eki bari. Eh, obu mba ndikitamba, obu mba ndikitamba nka nyineyo omushaija omona, omona, owaabo owaabo eka eka eri Bugisu nanka abandi bakaba nibagyeta nanka sayidi ei waruga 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 Jinja haza aha sayidi aha niiha? Za Mbale. Aha wahingura Mbale wahingura Mbale kakye Soronko. Nti mbwenu shi akaba naatungana ngu baamweta omwiru? Nti hoona shi nti omona? Nti otungana ngu ori omwiru? Nti ntiija nkworeke atarasi ya Uganda by Ssentongo oku enganda zaabaire nizigira zita tribes and ethnic groups. Ntiija nkworeke. Nka nimurangira na page yaabo yaaba niyo egi, tinkamanya ku eri page 22. Naamworekaho. Nti hati reero y'abairu bari. Oti tokukorifayinga n'okuba omwiru. Twine kukwata. Akagyenda ashemereirwe. Akashemererwa munonga munonga. Abantu mani nimubaasa kwitana kwitanira busha. Mazima. Eh, Reero Okay. nambwenu ogwo omukazi wangye ntuura nimugira nti mwije oyete omunyankore ku omwiru owaanyu tigara. Kwonka kasita niiwe tori munyankore niiwe ori omuhoro. Aha nyowe ndi omuhoro w'omunyarujumbura. Yes. Ah, mbwenu turiyo nituhendera Yego bambi. kwonka tutakarugire ha kamera mpaha noogira nku oriba wahuumwire warugire omu magara g'ensi egi ni nk'eiziina ki erirungi eri okwenzire kureka enyima abantu bagume nibakwijuka nka muntu ki owaabaire akunda ki owaaba akora ki mbwenu ni nk'eiziina ki eri okwenzire kureka enyima? Omu Baiburi omu harimu vaasi eyamazire amaryo nyowe kuri ngu ohwe amaryo omanye. Beitu shi okarokoka ninga okiriyo. Kurokoka nyowe ndi omukristaayo omwiru omwesigwa owa Kristo. Nyowe ndi omwiru omwesigwa ow'oha? Owa Kristo. Kwonka tokajunirwe. Aha. Okay. Mbwenu omu Baiburi otungamu orunyiriri rukworobya? Hati niinyenda kubanza kukureeba ekirikunkyerereza okuza omu kanisa kugamba. Ku orikugira ngu ogambe ebyawe nk'ebi ebi nsiibire ninkugambira. Obundi nimbaasa kugira kugira ebi naakugambira kandi ngire ebi naayanga kukugambira. Haza ebyo okujunwa n'okw'ebintu ebyo. Nooyeteisiza omuntu ou oshobeize nainga ou waakwatsi ou waabaihabaihire okamukoresa ekibi. Nooteekwa ari omuntu omwe noomweteisiza. Waaza kweteisiza abo abaingi oze omu kanisa kugamba, obe orengyesereize. Okay. Omazire nk'oku omu kyaro, oine obwamaraaya abantu nibabureeba, amarwa nigenda kukwita, ba nibwo waaza Omu kanisa. Nooyeteisiza omuntu, oyeteisiza abantu. Kwonka ebi ebi mpurira nk'eby'abasiimuki kugira ngu hariho omutsigazi kaviikwa akaruga oku Igomba, yaaza owaitu Rukungiri yaaza omu kanisa yaayeteisa ngu akashambana n'enkoko yaakaba. Omuntu akashambana n'enkoko yaakaba, enkoko yaaba niyo yaakaba? Yaakaba. Shi enkoko akagishambanisa ata? Torikukireeba? Iwe waasheka kwonka orikuba orikuba naamanya abantu oku batwaza takusheka. Ngarugaho. Omuntu weena ashambanisa ata enkoko omu bintu byona eby'omu nsi? Nikyo nikyo ndikuhakanisiza abakweyeta abasingi. Na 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 hati ekintu eki waaza kukishondooza enkoko buryo. Nasheryo ka n'eihano. Nahabwekyo mbwenu okweteisa kwangye, yeteisize omuntu, yeteisize abantu bu orengyesereize, ekyo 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 eki naagamba. Za omu kishengye okigambire Ruhanga. Iwe nawe mwa. Kwonka nooyatura oze omu maisho g'abantu obagira oti naajunwa, so kimanyisa ngu waaza kuza omu kishengye kyawe, hati nk'ebi ebiri private munonga kubigamba, kwonka obigamba Mukama arikukimanya ngu waayatwire. Wabimugambiire. Mbwenu shi hati ekikuzibiire kwatura iwe n'enki ka nooshusha ngu ebintu noobibaasa? Kashi kashi manya tinakugambira omuntu noteekwa kumweteisiza. Waaba waamushobeize. Abantu noobeera. Kwonka shi bwaza kweteisa omu kanisa, Nikimanyisa ngu obanze oibe, oibe aha kyaro oibe enkoko z'abantu ozimareho. Kashi iwe nookye warimata okukyekoresa? Aa kikakutaahirira n'ekibi kyawe. Nahabwekyo abantu hati bakimanyire orengyesereize. Kwonka Kwonka shi abantu baaba batakumanya kibi kyawe, abantu iwe oine ebibi ebi orikukora, abantu batarikubimanya kwonka iwe noomanya ngu noobikora, torikuza omu bantu omu maisho ga Ruhanga okabigamba oti bantu mwe n'obu mundeeba aha nkora ebi. Nti shi naahuumura, nkabagamba nti shi naahuumura, reero reero oti oine eki. Okaza omu Ahabw'okuba ni kishengye bingi kyawe. eby'ekika eki. Ebyo ebyo ebi otenda ngu abantu bahurire. Ebyo ebi oyenda ebi otiinisa abantu bigambire Ruhanga. Omu kishengye kyawe. Ku orikufa reero noobura kuza omu iguru ahabw'enki? Nyowe niinyikiriza ntyo. So mbwenu hati kwonka eky'okurangirira ngu ojunirwe iwe ekyo tokakikozire? Hapana, hati tinkakikozire ahabw'okuba niinyanga kurangirira. Hati omuri ebi mbwenu eky'okureeberaho nk'omuri ebi eby'omuntu nk'ebi naaninkugambira eby'okuraara omu za dansi biiha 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 ebyo nkabikora naahitsya obunaku naabireka. Haza mbwenu hati nka emyaka kinaana ninkibigarukamu hoona ebyo? Tokibibaasa. Mbwenu shi kandi okurengyesereza niinyija kurengyeserereza nkahi? Tihariho. Nkabaire nimbandiza aha habaho ntandeetera okurengyesereza. Hati hati nanye emyaka yangye tinkirengyesereza. Nikyo ndikweyetera omukristaayo omwesigwa owa Kristo. Nyowe nikwo ndikwebara. Okay. So mbwenu oshoma Baiburi. Ekiziina eki wanshaba. Ku naashomire verse nshoma Zaaburi, Zaaburi 49 orwa 16. Naagira ngu otaritiina ku orira omuntu yaatunga. Aka akantu kakamara amaryo. Otaritiina ku orireeba omuntu yaatunga. Ekitiinisa ky'eka ye kyakanya. Ahabw'okuba ku arifa, ekitiinisa ekyo tikirimukurata nkahi? Kuzimu. Ahabw'okuba ku arifa, ekitiinisa ky'eka ye tikirimukurata kuzimu. Nangwa n'obutungi obu. Obu, obu tarigyenda nabwo, obu yaaba aine aha. Akantu ako kamara amaryo. Ekirikumanyisa nambwenu nyowe rufu niyo nyeta ekibi. Kandi mwana we niyo nikyo kibi rufu. Ahabwaki? Kuba ori aho mbwenu nka hati oku orikuheereza eihanga omu mazima ga Ruhanga. Eki ndikuhakanisa, sorry, eki ndikuhakanisa n'abantu kugira ngu Ruhanga niwe arikwita abantu. Naiwe nokiikiriza? Ruhanga nawe aine abu arikwita. Arikubaita ahabw'ekiniga kye shi? Okugira ngu tihariho oku turikubaasa kureeba Mukama okwihaho twarabire omu kufa. So obwire bwawe bw'okuhika bw'okumureeba, naakwita nooza owe. Naakwita omu mubiri kwonka omwoyo gumuhuriire ogyenda owe. Hati nyowe eki ndikuhakanisa N'eki eki bagamba Ruhanga yaakisiima. Ka nawe yaasiima. Ruhanga owaakuhangire nk'oku orikureeba n'oku ori n'amagara gaawe, owaakutebeekaniise orikukukunda, owaakunzire ensi akahayo omwana we, reero naija naacwamu eizooba rimwe ngu akwite we? Aa. Mbwenu ogira ngu ekiita abantu niki? Sayansi. Sayansi? Sayansi. Ye. Sayansi shi kandi noomanyisa ki? Hati ninkureeba oshomire mani. Up to senior what? Up to university. Up to university. Baasi. Hati sayansi egi ei orikureeba neeyita abantu n'ebintu. Ebintu byona ebiine amagara that is biology. Ebitaine magara ebyo ebitaine magara nibyo birikukira kwita nangwa munonga kwita ebiine amagara. Kwonka naakushoboorora ningira ngu noija kwikiriza. Ku orikurwara waarwara ekine, waitwa ekine, hati mbwenu nibagyeta hepatitis bakagibatiza, egyo ni biology yaakutwara. Ku orikurugamu enda nk'omukazi waafa, waarwa waarwa munonga waafa, ni biology. Emotoka ku erikutomerana n'endiijo, abantu baacwekyera, that is physics. Nayo wagiikiriza egyo? Abantu omuntu kureeta acid, acid n'obutwa, that is chemistry. Nahabwekyo ebyo bintu byawe byoshatu ebi washomire n'ebi washomeise n'obu hakuba hariyo endiijo sayansi niyiita abantu n'ebintu. Ruhanga twayita abantu kureka abantu baitwa sayansi. Takubaasa. Kare mbwenu reka Nyowe tuhendere nikyo puroguramu. nakusiibuza. Reka tuhendere puroguramu. Kare. Ebigambo byawe by'aha muheru, obuhabuzi bw'okuha abantu abatwire aha puroguramu mpaha nibakureeba, reero tuhendere. Hati ensi eihanga eri, hati obu orikureeba nitwekoma ahari Museveni, Museveni ogu, hati we tikugira ngu niwe omutaano hapana, politics egi ei orikureeba, reeba eza mutsigazi, omu shagama yaawe haaha hatarimu kubeiha, okubeiha ekishuba ekirungi n'ekibi, hatarimu kwiba, otarikumanya n'omuntu ogu otakataahamuga. Hatarimu omu shagama yaawe hatarimu akantu k'okuhurira ngu nooyenda ngu oite, kwita, otariza omu politics. Naakikugambira nka munywani waawe ahabw'okuba abari omu politics boona ebyo nibabikora. Nibaiba. Nibaiba, nibabeiha, Nibabeiha, nibaita. nibaita. Tihaine ou naare tihaine ou ndikujurira ori omu politics haza akagira ngu ahamimu, akwatiiremu. Kandi ebyo tabiine. Hapana. Turikumubona manya. Nyowe nkazamu. Nkazamu omu politics kuruga 92 kuhika 2001. Orikukora nka ki? Ndikukora nka kansara, ndikujwekyera Buremba, ninkiika ninkiika Mbarara. Kwonka nyowe ekyakizire kuntamisa politics n'ebyo bingahi? Bishatu. Ahabw'okuba omu magara gangye bikaba bitagire ki? Bikaba bitarimu. Bikaba ntakubibaasa. Omuntu kubeiha okabeiha ekishuba omwabazyo kikaita. Omuntu omuntu kukuzibira omuhanda ogu waaba nooyenda kurabamu yaagukutanga yaanayenda kugurabamu kutungiramu ekye, hoona akaakwitsire, iwe waagumuzibira. Hoona akaabaire naakwita nangwa atakubinga yaaba aha murimo yaaba ki, akareka kukwita. Mbwenu kandi ekirikutoora omu bya politics, hati wambuuza oti noyenda ngu Obuhabuzi obw'okuha abantu abagumire nibakureeba aha puroguraamu. obw'okuheereza abaana, n'okwetwara, kugyenda mpora. Ahi baraabe bari, eki barikukora nambwenu nk'ebyo nanka kumanya ngu bahika aha bahika nibairukanga. Obundi bakagira ebi bashobya. Okwetwara kandi eki otarikumanya omu magara gaawe eki otakumanya kandi eki otakubaasa, please don't try. Oturayingye eki orikureba ngu noogira ota, noobaasa. Hati ku naarugire oku Buremba, hariho owampabwire ngu ntandike kunu eishomero eryangye nka bwangye aga mbwenu aga private. Kwonka naamanya hati naatandika eishomero catchment, nyowe obundi catchment I mean obundi musya, hati abantu nkaba ntakamanyire ninditandika nta. Waatamu X. Waareeba ngu torikukibaasa. Kwonka eki naabaire nimbaasa, naakitemberaho hariya naashomesa abaana abu yanyetiire kandi baahika gye. Mbwenu iwe eki Ruhanga araakworeka, eki arikukworeka ngu waakikunda kandi nikikuta oronde entaasya, oronde entaasya eije ekuheereze ki? Enshohoza. Ahabw'okuba nooteekwa okushohoza. Okay. Webare munonga. Ekirikukirayo kututeganisa ebi Ruhanga yaatuhaire ebirikututeganisa, baana bangye mugyende mubihuriire, okurya, egyenda akatuha omurimo gw'amaani munonga munonga kureeba iwe kurya emirundi eshatu, emirundi eshatu eizooba obumara n'obu oyesaasi n'obu orikugira ngu waarya kubi, kwonka enda neeteganisa. Abakazi imwe ebi mukunda n'ebintu bishatu. Omukazi nakunda okujwara, kujwara gye hatari kugira ngu n'okujwara kwonka kujwarira ebyo. Omukazi nakunda okujwara, omukazi nakunda okwiguta wakireeba kandi nayetenga omushaija. Ebyo bishatu yaaba abiine, life neyoroba. Omushaija muhurire ebyanyu batsigazi, omushaija nakunda esente, omushaija nakunda okutegyeka. Kutegyeka. Kandi omushaija nayenda ki? Omukazi. Mbwenu ahu oriba wareeba ebyo bishatu, wareeba bishatu eby'omukazi nobihikiiriza iwe omushaija, nowaheza. Mazima. Webare omugurusi. Kare bambi. Kare bambi. Mugyenzi wangye ori aha puroguraamu, aho niho twahenderera kandi omugyenyi waitu yaaba ari omugurusi Steven Kakweshere. Omuntu ogu ni retired teacher officially omu gavumenti kwonka n'aha myaka y'ekinaana aheetaba bya Covid n'egi shaaha akora ari omu kiraasi akwaitse kyoka. Naagira ngu eki nikyo kintu ekirikumushemeza kukirayo, okwereeba omu baana naabaha obwengye, naashomesa ekibaro abaana bakakwata bakatunga grade one. Ekyo naaba yaatereera. So ogwo niwe mugyenyi waitu w'erizooba kandi yaatugambira ebintu bingi munonga, yaatuhabura, yaatugambira okukwata mpora, okwetwara, nangwa n'abanyankore nibagira ngu okwata mpora ahika hare, yaatugambira ebigambo birungi reka ntabigarukamu ahabw'okuba tinkwenda kushiisha ebyaruga omu kanwa ke. So reka tuhenderere aho kandi twaba turi omu mwanya ogurikwetwa Mpuumwire. Omuri Kampala kandi egyo na Rwemiyaga disiturikiti neya Sembabule. Aha puroguraamu naaba ndi Betty Komujuni, nyine Asaph Turyaheebwa, nyine Gerard Katusabe na bagyenzi baitu aha tiimu ya Reeba Ahindukire.